Naaiv daaih saau jienv mangc gaax. Ih hnoi daaih lorz mbuoqc buonv hnangv lorqc, mv baac mv buatc niaa. Jorm hoc naaiv. Jorm gau. Buonv mbopv daaih hnangv nor, wuov nyungc deic-bung naaiv daaih ndaam nyei congx daaih hnangv nor. Saau jienv mingh. Mbopv ndiev guaax mienh muoz. Mbopv nyorx jienv ndiev ndiangx-dueiv guaax. Waav meih nyei buonv gauh oc. Ndiev guaax ndunh ndunh naaiv mbopv oc. Mbopv nyorx jienv ndiev guaax donx donx naaiv meih nyei buonv oc. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic gorx-youz dorh muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx daaih saa lomc. Ih zanc jang daaih taux naaiv jiex daaih lungh njang lauh dangh loh, hitv naaiv aanx deix loh, nduoh diemv nyei dorngx ziepc, ga'nangh taux ziepc diemv nduoh diemv bienx nyei dorngx loh, naaiv zanc lungh opv opv nyei. Daaih taux deix dorngx daaih, o, gaengh buatc yietc nyungc, mienh muoz. Hitv deix dangh yie aengx saau jienv mingh mangc gaax haih buatc mbopv fai buatc ndau norqc nqo ngomz nor. Hnangv nor daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic mangc oc. Ih hnoi janx koi norqc nqo ngomz, ih hnoi naaiv daauh hnoi koi norqc nqo ngomz naaiv daaih lorz mangc gaax naaiv daaih mv buatc yietc norm niaa, buatc janx-buoz-miuh buatc ninh mbuo ndau wuov ziux daaih nor buatc maaih norqc nqo ngomz nyei. Yie naaiv taux naaiv mv buatc mv deix dorngx naaiv maaih norqc naaiv mangc njiec ndiev naaiv dorngx ndaix yaauc mv baac mv buatc maaih. Yie naaiv bungx congx bong bong buonv i congx yaac mv buatc maaih, haaix ndau ndaix mv buatc maaih mienh muoz. Aengx saau jienv sueih gan jienv naaiv jauv cuqv bung mingh mangc gaax haih buatc. Hnangv nor yie daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic mangc deix oc. Ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih mbuo mingh aqv. O, mienh muoz-doic, ih hnoi aengx daaih saau lomc daaih lorz mbopv nor. Jangx taux naaiv gemh lomc daaih mangc gaax naaiv. O, ih hnoi duih deix mbiungc nor, baac lungh ndiev yaauc nyei, baac gemh ndiev yaauc nyei ih hnoi. Mienh muoz-doic, aengx gan jienv mingh mangc gaax naaiv. Baac lungh yaauc nyei mangc gaax ih hnoi mingh haih buatc mbopv nyei fai. Mv hiuv, daaih nor saau jienv mingh mangc gaax norm ziangh hoc naaiv. Buatc ndau ndau ndorn ndiangx nyiemz nzengc haaix ndau, duih mbiungc haaix ndau buatc nyiemz nzengc. O, mangc gaax ndiev norm mbaiv. Mangc daaih taux maaih mbopv nyei wuov ndiev naaiv. Hnangv nor saau jienv. Yie jienv cie mingh oc. Naaiv deic-bung naaiv saau gemh saau lomc daaih hnangv nor. Yie cie gan jauv hnangv. Oix bieqc lomc yaac duqv nyei, mbuo bieqc lomc saau yaac duqv nor, bieqc lomc yaac ndau wuov ndorn deix. Gorngv mbuo haiz mv nqemh ndorn nor, oix saau lomc nor yaac saau kuh yangh jauv gauh lorqc ih zanc naaiv. Ga'naaiv ngaanc mbong ngaanc jiex zorng haaix ndau naaic mbuo oix yangh jauv mingh yaac duqv nzengc, mv baac mbuo ganh haiz lueic mv oix mingh nor, bieqc cie niouv cie ga'naaiv jauv mingh. Mangc maah ga'naaiv. Gemh ndiev se hoz haic, deix dorngx naaiv gemh hoz, gemh ndiangx hlang, ndiangx nyiemz oc. Yietc dorngx jiex liuz aengx mangc jienv jiex yietc norm dorngx, yietc bouc jiex liuz aengx mangc yietc bouc. Daaih hnangv nor mangc jauv-hlen mingh. Aengx hnangv nor saau jienv mingh. Daaih lorz mbopv ih hnoi naaiv janx hungh jaa koi jienv norqc nqo ngomz daauh hnoi nor. O, naaiv cuotv maengx bung jauv janx yaac guon nzengc mi'aqv. Daaih mv bung naaiv buatc njang gau naaiv, nqaai gau faaux maengx bung. Wuov ndau wuov jauv janx guon nzengc mi'aqv. Daaih mv bung naaiv mv buatc yietc nyungc hnyouv oc, faaux mv bung. Ndau-mbaiv naaiv buatc ndiangx saa gau naaiv, mv buatc maaih hnyouv. Faix saau yie gan jienv naaiv mingh mangc gaax, buatc fai mv buatc. Naaiv taux jienv maengx zorng naaiv janx aengx guon jauv mi'aqv. Ih zanc naaiv bieqc 12 hlaax ndaamv naaiv daaih haaix ndau janx yaac guon jauv nzengc. Ndau wuov, ninh mbuo mv oix bun mienh daaih nganx zuqc jauv waaic, lungh duih mbiungc nganx zuqc jauv waaic nor, ninh mbuo aqc duqv fioux haic nyei. Nor ninh mbuo guon dongh naaiv ih zanc janx mv guon mv deix naaiv, mbuo ga'naaiv yangh naaiv mv buatc maaih hnyouv orqc, naaiv domh jauv gauh hlo deix. Domh jauv nor ninh se aengx gauh hlo deix. Naaiv deix naaiv jauv hnangv nor naaiv, jauv hlo deix naaiv mv guon mv baac mv buatc maaih aqv. Mbopv yaac mv maaih, norqc yaac nqox ngomz yaac mv maaih, yuoqv sueih gan jienv naaiv mingh mangc gaax loh. Gan jienv diuh jauv daaih gaax taux mv douc, daaih mv douc naaiv buatc aengx maaih deix ndiangx aqv. Mv baac mv gaengh buatc mueic mbopv oc. Buatc maaih deix ndiangx lorqc naaiv. Yie saau yie ga'naaiv fai jiex, mbong fai jiex, norm horngz wuov mbuo mangc jienv ndiangx-dueiv nyiemz naaic, saau fai naaic gaax buatc maaih mbopv fai mv buatc, buatc naaiv lungh yaauc nyei. Mv zeiz dorngx gemh njiec buatc nyiemz nyei yaauc nyei, daaih maaih mbopv maiv bei, saau buov mangc gaax maaih mbopv maiv bei. Naaiv congx naaiv mv gaengh dapv yunh. Mbuo faaux taux jiex mbong liuz maanc dapv yunh. Yie naaiv jauv naaiv mv dapv yunh, naaiv deic-bung naaiv buonv orv mbuo yiem naaiv cih jauv naaiv mv dapv yunh oc. Mbuo faaux taux jiex mbong liuz, biux haav lomc nyei maanc dapv yunh hnangv. Ih zanc yie saau jienv gan jienv naaiv faaux jiex mangc gaax buatc maaih mbopv nyei fai mv buatc. Jiex deix daaih zuqc buatc maaih haaix nor daaih ziux jienv bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic lomh nzoih duqv mangc deix oc, mangc haaix nziaauc oc. Mbopv ndau guaix ndiangx wuov, mbopv nyoi guaix ndiangx wuov. Saau wuov taux naaiv buatc mbopv nyoi guaix ndiangx liuz meih yie buonv gaax oc. Dongh guaix ndiangx nquaan norm jiou-jiou wuov mbopv dongh naaic. Meih yie buonv gaax oc. Mbopv guaix ndiangx meih buonv gaax oc. Yiem mbopv ndortv njiec naaiv liuz, lorz gaax buatc mv buatc. Yiem mbopv muoz yie guaix diuh ndiangx naaiv bungv daaih buatc ndortv ndiev. Njiec naaiv deix mingh lorz gaax buatc mv buatc. Ndortv njiec ndiev horngz aqv. Lorz jienv nyei mv gaengh buatc. Lorz jiex mbopv ndortv. Hov, naaiv buatc mbapc nyei oc, ndau ni. Ndortv ndau za'loh naaiv ndiangx-gorn deix ni. Nie mbopv maah. Dongh naaiv nor ziangh hnoi lorz. Ni ndortv naaiv lorz naaiv buonv ndortv naaiv mbopv maah. Huv, nzueic gau hlo gau. Ni mbopv maah. Ndortv naaiv nzueic zorqv daaih. Buonv daaih zorqv daaih. Hlo gau lorqc mbopv maah. Mbopv mbuov. O, naaiv buonv duqv mbopv loh. Buonv huaav guaix ndiangx, buonv ndortv ndiev. Naaiv mbopv hlo gau naaiv. Naaiv deic-bung nyei mbopv maiv hnangv nor. Naaiv, domh mbopv. Aav, hlo gau hnangv yangh jutc nor. Hlo gau, saau gau taux hitv ziouc daaih buatc naaiv nduqc dauh, buonv duqv dauh hnangv. Naaiv hlo gau. Hnangv lomh miu nor, ga'naaiv hlo gau yietc dauh. domh mbopv. Nzueic gorx naaiv, mbanv mbuov nyei mbopv. Domh mbopv ga'naaiv hlo. Ziangh hnoi saau daaih hitv jangx buonv naaiv nzutc dauh hnangv naaiv, aqc duqv lorz nyei mbopv naaiv mv heuc ga'naaiv. Mv heuc duqv lorz ga'naaiv domh mbopv nor. Mv zeiz yaac saau jienv gan jienv norm horngz cuotv ndiev, saau jienv gan jienv naaiv lomc mingh cuotv ndiev mangc gaax, buatc nyei fai mv buatc, saau cuotv ndiev bung. Aengx saau jienv taux wuonh dorngx mangc gaax. O, naaiv yaauc gorx aengx taux wuonh dorngx naaiv. Ga'naaiv ndiev yietc norm domh horngz cuotv ndiev gengh se jangv gorx yaauc gorx. Ndiev maaih mouc om jienv nyei ndiev doqc dorngx. Diuh zongh mbuov naaiv hnangv wuov zanc naaiv, taux naaiv nor mbopv ngamv nyei guaaic liangx nquaah. Don don naaiv zongh mbuov naaiv ih zanc naaiv mv buatc mbopv ni. Mv maaih mbopv nyau naaiv ih hnoi mv buatc ni. Jiex daaih wuov zanc wuov nor camv hnyangx nor, mbopv nyau zongh mbuov ndiangx naaiv, mbopv jien kangv yiem haic. Lorz norm nqo nor mv buatc niaa.